Bonjour, aujourd'hui on va démonter un cable Warden qui est installé à un de nos premiers clients. Ça fait 1 an et demi que le client roule avec le cable Warden installé sur le véhicule. Et dans le fond, on va délicatement enlever le connecteur du boîtier, étant donné qu'il y a un petit peu de silicone. Faire attention de ne pas briser le boîtier. On va enlever le petit plastique protecteur pour aller voir la bague. Comme vous pouvez voir, la bague est intacte. Il n'y a aucune corrosion sur la bague, ni d'un côté ni de l'autre. Comme vous pouvez voir, il n'y a aucune graisse qui a été appliquée sur la bague, aucun produit a été appliqué, juste le cable Warden qui a été installé sur le véhicule. On peut même voir la différence au niveau du fini du connecteur entre le cable l'endroit qui n'a pas de cable Warden, puis où ce qu'il y en a un. On voit ici que l'aluminium est comme rendu un peu abrasif, puis c'est encore totalement lisse. Donc, on a réinstallé le cable Warden. Après ça, je vais aller vous montrer le kilométrage du véhicule. Donc, on va aller voir le kilométrage du véhicule. C'est un véhicule qui avait été mis en service en février 2023. On avait installé les boîtiers quelques temps après. Donc, comme je disais, il y avait environ 200 km lorsqu'on l'a installé.